Just brush your teeth. Ay, finish na. Eh, front teeth mo pa. Front teeth mo. Oh. Forgot to gargle. Hmm? I forgot to gargle. Ya. Pangit mo, di. Pangit itsura mo. Umahaba na yung hair mo. Gupit mo na kaya yung hair mo sarili. You want Listerine? Alit. Sabihin mo, Listerine. You want Listerine? Oh. Ay! Okay. Where's my Listerine, Barbie? It's not here. Yun yung Listerine ni Mami. Ayaw. Ha? Wala na naman yun. Ayun ang meron sa baba. Meron pa ba? Ayun. Sa lalim. Ito? Mhm. Hey! Ito ba yun? Oh, yun Hmm. O, dali. Hanggang sa 10 dapat to eh. 10, 9. Dapat na. Kay Titin, hindi pa nga inuubos. Dapat hindi ko pa ito maubos. Natikim ko na kaya to. O, ano lasa? Ano Sarap. flavor? Strawberry. Ayun, galing. Sige. Matagal. Oh, ba't mo niluwa? Ka na ba? Fresh breath ka Sarap, na? tinikim ka nilalak ako. Ay, ba't mo nilalok? Sarap eh. Oh, charity na. Finish na. Laway na yan. Ay? Oo nga, no? Oh, say hi sa mami. Hi, mami. Hi, Mommy. Hi, good night. Ay, take care, mami. Ay. Good night, Mommy. Sweet dreams. What else? Ayun lang. Wala, I love you. Ha? Let's Wala, I love you. go home. I love you. Oh, good night.